sempet pas SD sempet ngeles tahun lebih, terus berhenti lanjut lagi baru tahunan kali ya. Oke, pas banget sekarang gitu. Brian bagus sih, musikal, terus cepat belajar, apalagi mudah kenal sama ritme jazz. Soalnya penting banget untuk drum tuh belajar jazz kan, dan dia mudah ngikutin. Asik sih sebenarnya, tinggal dipoles dikit-dikit terus ditambah teknik-teknik yang penting. Brian, kalau saya sih harapnya walaupun nanti dia main rock, tapi harus kuasai jazz. Walaupun nanti dia main rock, kayak mau dia kan suka metal juga, metal ya, suka kan? Nggak apa-apa main metal, main rock, tapi jazz harus kuasai karena itu nanti memperkaya fill in, kosakatanya jadi banyak. Tergantung sih, banyak juga. Mungkin sih lu pas SMP rock, tapi sekarang gak teman-teman juga, jadi belajar jazz juga sekarang. Ya berkembang terus, muridnya banyak yang jago juga muridnya.